leiren na akiba saktam amaga loina thuna chana leihau makhong aduda Leisna ado tumina yengduna lei Leisna su mamin ado lauthok thuna yenglubada akiba fanglaba saktam ado ngaksana duna okri mamin ani ado chapu muk launa hoi mai haituna leiren duda yengduna amuk laikri akoi badana angang mayam ama khulokpi sanariba ado khulokpi sanaba ado tokri mamai sing adu nungsuk nungzana thuna chenglau sak loina mak on khri leire lakpu ubada angang sing adu kai kai dana sili angang sing adu hikne kappi leiren gi matung adu da pokpada ngai riba asiba angang masa masu kapna phiyam kai raba saktam puduna adumak inarai angang adu gi khoidau gi khurchi adu setna pai leiren na Leisna bu yengna asumna hairi iben gi ibe ma Leisna nang iben bu kawra bro iben ni nangi iben ni nangi na be lai hau gi su ma be ni aisi aduna aisu nangi na ben tho iben kaun he Leisna leiren gi wadu ta bada akiba fawi ma su haiba ngamde wahai amata adumak tumina yengduna lei Leisna adu angang nupa masa mana mahaki matung lomdagi mahaki maklap aduda tahap launa pairi mata maduda Leisna adu tung onthok tuna yengui isi aibo mukta kan biyo isi mana aibo hingta thatki dauri isi ai taibang pansi kainu masa khangdri aina taibang pansi mangphau na dringai mana aibo laiwa tawduna kauri isi aibo amukta kan biyo aigi thawai tadi kan biyo isi mahaksi isem gi iben gi su ibeni haibadaini khoida wa tawduna khoidau leri sangna aigi khoidau wasi kakna bo honari yesi aibo amukta kan biyo Leisna mang aduda masa pomba ado humang na pungchot chot khri ahing nongyai aduda mikap thora Leisna na kari mangla na hogjiki dudi asuk tamthiba mangasibu aigi mangasida ibe lairendo laklam liba sibu karigino aina lairiba sina pasoi mana leihau baduna yai pokni kuireda aigi haufum nongpok sikmaisu na thairam aduga karigino ngasina aigi mangla na sida iben gi sungma be leiren adu uriba angang masa singaduna hairam liba singadu bu karino mari makong samnadaba ngaktani aigi iben gi thawai midi chana leihau makhong aduda phajin tuna thamkri kaidobuga yawram satnu ai mathonga makhangdri asumna Leisna wakal mayam ama khanduna leiringai chakhum maduda uptuna thamliba kolik mayam adu sakhaibigi makhol kaya amasu taba hori Leisna su makhol adu tabada haudong sanglaboi khankhri Leisna phuk hawatlaga chakhum lomda makhut aduda thangmai ama pairaga sangai mana sanglakpa aduda kolsing adudi mafam sana adumak leiba thengnakhri karimata masi lengba taudi Leisna adu makhuna pairiba thangmoi adu thalaga akoiba adu koyeng yengi haudong amata sangbagi mamisu tadi mamai adu leiduna amuk maki ka adomda laki tawbada mikhup adu maktada sakungi maningthong adu kanagumba amana kana thilai thenglaba isi khullaba ahingi mata maduda thong thingbagi makhol aduna niglakli Leisna gi masa adu sabung laurei Leisna na kanano haibani migi thong thili basibo huran bar haibani Leisna na haiji haibatani thong adudi thinba lepanati leijabi thaduna thilai Leisna makhut aduda singlaibak ama pai na madana thawmai pai maning thongi poro loliba ado hek hangdoke tawbaga thong thilamba ado chaplepkhri Leisna thong adu hangdokpaga mapalda thoktuna yengi yamna phingna makhut aduda chingaibak adu setna pai thangmoi aduga koyeng yengkhri yamna sauna kanano nari leirabadi thorao lao migi thong thilabadi asuk thenglaba matam asida nupi masa ai thanda lei haithuna khangna ki han khangalibra nakhoina tawgibasi thai khangani Leisna makhut aduda singaibak adu pairaga mapala thokri akoiba aduda nattana yena khayingul loinamak sinba thungna satlaga yengkhri mahaksu mabok leihau gi lauthuna masa adu akiba amata faudi
Leisna makuda thaumoi ama pai adumna koina lakpana mamang sangoi aduda musuk muba ahumkak sangoi aduda kulok pisana tuna laiba adu Leisna gi mamit makna chapchana uri mahaki masado tu sungkiba khangaudi musuk muba ahum maduna Leisna tamna ikhang khangaudana kulok pisana bada sizinariba nung adu pairaga mangon tamna langa I Leisna di nung aduna tharakani haibadi khalubanati nung aduna tharakpaduda Leisna gi larten thaumoi adu panduna kaikri akoiba adu haujikti thaumoi mangala dusu mutkibaga pungmam hekmamkhri Leisna amamba aduda sangoi machi yauram daiduda leptuna lei makuta pairiba singlaiba adudi kanna paisilaga pibam semi mahak masamaksu khangkhri Meerel leiren mathong maram khangdaba khara amadi sangoi asida leiri haibasi musuk muba ahumadu hikna kaptuna lawa khongba haurai angang nawa amagum narang da pokpada ngairiba angang masa amagumna hikna kaplakliba adu Leisna gi masa adudi mihul adu chingum chenga nakhri karibu tawrakaba khanbada Thamamba ahinga sida mahaki akoiba sida karino haifung khangdaba mathong maram khangdaba ahumkak ukhiba adu ahum adu mayek sengphana udragasu mahaki akoiba duda mabu ikoi koisinduna mahakpu thatuna thamkhre haibadi mahaksu khangjakhri musuk muba ahum adu Leisna da songsingadabagi mawng mana laikhri ikhang khangaudana amuba ahum adugi manungdagi amana Leisna tamna songsilai Leisna su amamba aduda akanba sapu amaga loina tuna amuba adu tamna mahakna pairiba singaibak adu sapu kana tharai amuba ani yadusu Leisna da songsingadabagi naptoigi honarai adubu Leisna na khutpai setna pairakpa singaibak aduna amuba ahum adu tana tuna ona kalai amuba ahum adu haujikti Leisna da henjin mangamdri mabe leihawi thauna na Leisna gi lu tong aduda changkhibana thauna fawi haibado Leisna su oikhri mahakna adumna tawbaduda amuba ahum adu kapalawa haurai angang fataba ahum aduna maram oi Leisna hoi gi yum inkhol adu tamnaba haurai bani asi haibasi mahaksu ngasi ta khangkhri angang fataba ahum adu kap tuna konthong lomda senkhri konthong sei adu litpa yaw kanthokpa yaw magi thokpa loinamak senakhri Leisna gi masa adu khara nina tai makuta pairiba singaibak aduga leibakta tariba thangui adu khunjilaga maningthong adomda selai aduga thuna yangna sor thabet honna thonglon jinkhri thong adu heklon baga mai chukali Leisna magi ka tamna sangai aduga famung aduda masa adu tasintuna tumina famkhri masada songliba Meerel gi khongjel adusu adumak khara kana songli Leisna mamit mana adu chap yungkhri Letarn thaumoi adugi kairaba likli amadi nuksina humbada lengleng satliba thaumoi adugi maingal aduda munna yengi matam tuda mahaki mama ising saubigi mapamda yairi pokta satpada mabok lehauna liramba akiba wari sing adu ngasigi ahingi thaudog asida ningsing halai Leisna angang oiringi ki thaudog adu ningsing ai mabok leihauna mahaki mafamda liramba wari sing adu Ibema Leisna abok wari amalegi abok na thaina angang oiringai matamdagi akiba thaudok kaya amadi aduk thengnaduna lai adubu aina leisabi mapung faraklaba matam madudana hena akiba thaudok kaya amasu thengnakhiye adubu matam maduda aroiba amadi laiki aina yum palaba matung sahi kungi matungni nakhoi ma se poklaba matung nongpok sekmai gi lamdamda leiriba matamdani amuk hanagi matawgum akiba thaudok kaya amadi thengnaba haurakhi nomgi numit amada nangi nama ising sawbise sahi tara hairakpa adwaidani aikhoigi yum maningda hauriba yenthau marak asimaktadani angang oiribi Leisna na abo yenthau makhong asida imana kaidawribano leihauna numisap yung matamdani yenthau makhong asida nangi nama ising sawbise murum sonduna no kheduna khuba khuduna sanarami asi hairaga leihauna maki masanupi ising sawbigi angang oiringai gi wari adu
Leisnagi mafamda lirai. Leihauna Hoi ising saubi Kaidauriba nangdi Yentau makongsida Numisap yungba mi khudingmak mayum da pothaduna lainaba matam masida Kaidauriba no haibani nangbo aduda laitinga ongnatuna chiba tarebani nangbo Leihaugi wadu tabada angang oiribi ising saubi aduna asumna hairi Ima ai imanabi singa sanariye Makoiga puna sanaminabani Tu hiyango Makoi singsi asida lairi Leihau masanupi aduna khut hinduna hairakpa aduda masa adu swai laukri Yenthaugi masa adu pre nomduna matol sing adu haigat haida leng sanarai Nungsisu sitpa nattana masanupi adudi yenthau adomda masiladuda murum sonduna no kheduna sanaduna laikri Leihau masanupigi mata waduda lawai lutungi samlang sing adu chap yungi pra masanupigi manakta sensilaga masanupigi khudang adu paiduna singi taubaga ising saubina mahaki mama Leihaugi khudang aduda mayana kanna si aduga chaloi haibigi matagum pring songtuna ningai taurai Leihauna as masige ngangsi kayada ningai tauribano kayada lam helibano Mama ingwandaga mayana siibasi masi asuk yamna haiba indaba ngangsibu Ising saubi kap tuna Leihau yengna hairi Ima ayumda sangningdi haibani ima nabi singa sika sanage ay yaugdrabadi moisu sanaba nungairoi ima ay khud phari base amukta thadu haibani Leihauna masige ngangsi mi khwai masaga manade hai Sahi matang sida masil kumbaga hairine Asi hairaga masanupi adu soro laktuna chingduna puge taubadani Yenthau makongdudagi masakti uda angang masa mayam ama haunatuna kablai Leihau yenthau makong adomda haifetang yenglamlaga masanupi ising sawi adu soro laktuna namduna pusinkri Angang oiribi ising sawi adudi matam maduda mapang kaina bagi tengthana oin kapi Angang oirabasu mi khwaiga manadabi ising sawi ni Mamagi makuttagi nanthoknaba hotnai adubu Leihauna ngamduna mahakbu imungda pusinkri Thawdok asigi matung Leihauna yoming kholaduda laitin changi masanupi adu lai ille khangbadagi laitin khoiram thokhibani Ising saubi laitin khoirambadagi masada apunaba amana pubugum tauramba adu loinamak fakhri adubu masanupi adu hena kupna senakhibani Leihauna Leisnagi mafamda wahai amakhak asumna hairami Aikhoigi punsi asida aikhoi miyamgi iben ama leirami magi mamingdi leiren kawi mahakti angang poktringaidagi mamagi pibuknungda hingthatat pangambani Mana angang kaya amagi punsi manganki angang mayam adugi thawai fataba singaduna question senaduna laiki Ngasigi thenglaba hi ngasida Leisna mabok Leihauna hairamba wahi sing adu ngasidi ningsinglubada Leisna adu hena akiba faurai Leisna tu sungkhiba khangaudi amuba ahum adugi maramda wakal singsinduna khallubada Leisna masiladuda asumna solai soidri abokna hairamba fataba angang singadugi thawai adu haujik phauba aikhoigi imung asida yetlibra aina singaibakna kankhiba angang ahum adu soidana oigani adu oiragadi ai kayawbatai yum asige koibasida amuk mathi fongba hawraklabadi kamdauba yum asida Ipang kanasu yauda ai thanta mamana fawa mirairaba masa aidi kanaga tathukta sin tawbani khangreda asuk yamna fattaba aigi laibak asibu kana lauduna waribanu yum inkhol pumnamak asi yonthoklamlaga mafam masida yum hongtuna ingna sikna laira fauba loiban haidiko khangri karamanu mithadunu aigi awabasi kokadaba ai kanaga wa tanagani luraba tanpam masida Satyapriya natrabadi laiti Asi khaladuna Leisna adu aing comment tungun tanaba tumba themkhri
ahing adumaktada ashomdana kamdauri ahalgi matam oirabi leibak lei adu makuta thangmai pai makut nama amadana thangjau ama pairaga khonglam seliba adomda ahing tanglokloina thengjilaklaba matam masida laami makhwang ikon konba makhai khong masaduna seliba maikei adomda lai trong trong senthariba khonglam adugi ising iwai iniladunatana atopa makol amata taramdi mana ising khong adugi khara manung sangsinba hawraklaba matam maduda angang mayam ama hawnatuna kapa horai khongung dubi leirai mapal aduda lakpana ngasai angang fataba fungkhiba mapa adu yaurai ngasita sikhiba mana khoidawa sanatuna khatkiba angang adugi fumba mapa adu maktada ahal oirebi leibak lei adu masada akiba mata yauda ishaudum langai aidi khwangdum nari sita na langnaba honabada khara nakpa mapa amada fumlabadi pharoidraba kananabu asuk manung hanjinba mafam asida phumba haunagi as aise wahalle haibani namdana kujin khunantok nanthuduna turu kamai tawdoino aibu luhongamdai sida poloi amuk setpa yaroi pelabanida ashumna masiladuda hairamlaga tombigi masunupana fungkhiba leibak adu thangjaw adu pairaga mongpham olaba khongnung adugi leibak adu tawthokpa horai leibak lei adu leibak tawba horakpadagi phataba angang mahakna thawai mirel singduna khatkiba sikhiba angang adu hikna hanga haituna athingba ahing aduda kapa horai leibak leina nangumba amana kaplaga aina ninghanagadaba nati angang nang amana aibu gyan khangannaba honaribado aingondadi karimata kanaroi nanguma masing kaya amani masing thingamdrabani aina thengnaduna laklabani nangna ahanba nati asi hairaga leibak lei adu leptuna leibak adu tawthorakpana chapu adu thengnari chapu adu makhut ani sangduna leibak manungdudagi laukhorai chafudu khumjilliba makhum adu hangdoi makhum adu hangdoklubada ngasai sikhiba tombigi masunupa adu taibang pan asida hingna faukidaba adu haujikti chafu manung aduda ahingba amagumna hingduna leiramba adu leibak leina thengnari chafudugi manung aduda angang macha adu uru ungduna leiriba adu mahangna uri angang aduna mamin ani adu naurok ngongna pangduna chadu khai yengduna leiriba adu angang adu hikna kapasu lepanati taumambi leibak lei adu chapu manung aduda makhut ye thangba adu thingjinkri aduga kapliba uru ungliba angang adugi makhong adu leibak leigi makhut aduna tap launa fai aduga chapu manung adudagi angang adu chingthorai makoka makhonga adu mathak makhadang onthorai kapliba angang aduda onsillaga leibak leina asumna hairai yar he nangsu khara kaplabadi ayingba sunattaba asiba sidabu nangna dumaina kaplaga hingadaba sunatraba sida to kaplaganu to asi hairaga masiladuda lairol soli aduga angang adu makhut nama amana wangna thangatlaga angang adugi khoidaw mapa aduda lairol adu soli adumna khoidaw aduda lairol adu sonbadagi hikna kaplamba angang adu kapatokri leibak leina adunidana maram mokpa angang haiba inba haibasidi ngasaina kapa toklamlabadi sumaina tawkhigadra lao aiga puna aikhoida chatlasi nanga tathok tasin tawgadaba yamna lei lao puna chatlasi leibak lei khwangset oina selakpa phi adu nahong onthokri angang fataba adu posinkhri angang adu posinduna khonglam madudagi na thairam mayum yawngnaba amamba aduda laami mahaki matung aduda angang mayam amasu kaptuna makhoi busu pubiyu asi haibigi matagum hikna kaptuna inarakadabagi kanna hotnai adubu leiwat nuwa haibi leibak lei adu makutta utpairaga kapliba angang sing aduda chaisili adumna tawbadagi angang atai adu kaptuna leihauri leibak lei asum lakpana haujikti mayum yaurakli mayum hek yaurakpaga mathanda leiba yum adu thong adu setna lonchinkri thong adu hek lonchinbaga nahong adu thakri
nahong adu hek thabaga afataba angang adu mayumdugi yanglin mathak aduda kakhatlaga tuminna tumkhri leibak leina kana khrida khoidawa onthokna kana khri aina tawningbada tawbada kanana su thingba ngamloi aidi aigi aningba apamba amatta thongdana di tokloi angang fattaba simasu leire masing hengatli thasirakpada taibang fauba asiba fattaba angang masi angang asina leiriba angang singasidagi khwaidigi matik lei sira fauba leibak lei aina haujikti khulai kai asida tawningbada tawba mapa kananabu modolai sindoino adubudi ai haridana leibak lei akhang kanbi aidi khoidawa mapaldagi umor oiduna sahi sahum ponsi khini aidi miyoi khuding angang digi hauraga ahal fauba loinamak hingtha thatki thatkadabani thatna di tokloi ashumna leibak lei adu mathanta ahing nongyaya duda mathanta mondrang sanari ahing adu ashumna haukri mathangi numitni akhang ahi tawtuna layok tinokpa yaukhiba thanil adu amaiba amaibi tanatuna lai khoirambadagi haujikti fakri ashomdana leisna adu ayuk nganna hagutuna mana ngarak purakhiba khagi leihao masa adu mafam chana thakri yumgi tawgadaba thaba ingkhang pumnamak adu loisillaga ngarang aing thokiba thawdoksing adu kakthoklam chana konung maikai panglakli leisna adu Leisna konung yaubaga magi tawgadaba thabak makhai losinkhri kuirabani lei masija amadi masai bi masingdi jagoi raj ki jagoi tamkhiba aduga ngasidi govindagi sauraba mamtok asida jagoi raj tawgadauri aduna sana konung asi irang langi ngasidi ani adu lei thibasu satlamdi Satyapriya amadi Leisna madugi mahut leima kolgi jagoi sabagi phije leiteng tawada mateng pangkhri Leisna su kanna hotnajai mazai bi masing adugi aningbasing adu thungnaba haiduna Satyapriya amadi Leisna mayam adugi sinba langba adu marak aduda ngaihak matam fangduna pothai Satyapriya yenglaga Leisna na hairi ita ngasidi jagoi rasu lei horendi hanbasu thenglagani adu ita ngasidi nang aiga punai khoiromda leurasi ngasi khaki wa ngakta sunati sayol ama aikhoide le urasi Satyapriya na kaino haisibu Leisna aina noida lektoisi nangi wasi maong amani hoi ai lekpudi leklagi aduda nangi wasi kadaidano marau amadi leiraga haiba mali kaidobu yauragi sengna hayu ita aina nangsi nahangai yengi yaunu yengmani jingnaba kuirabani aingonda losinduna thamba awaba amagi saina khulairi haibasu aisu khangi Leisna Satyapriya gi wadu tabada pina pungtum thungkri aduga masil aduda ashumna hairi ai muklaibak thiba misak ama taibang pana sida lairam khigadrani ta apokpa imana fauba Satyapriya na yari Leisna ai khangi nang wa makha tarak laganu wahai singado ai loina khangi nangi imagi wari adu ai nahan tari nangna nungai khiroi haidabani aisu khangi ta masa nungsiba masak khangdaba mama adugi damak nang nungai taba tawraganu ita Leisna na sauraba yumjao adugi manungda ai thanta laiba adu kiba faure ita handak maraksi ai khoinadi yumse honglakli laikai ise inem singado marisu amata thuknaba natti isilasina phana ine kawi haidunasu asingba ine amatadi natabanina karamnano makhoida leksi haidusi ta nang warabaswana aiga chayol amatadi punna laiminasi ta ai thanda yumaduda laiba ado nungaitadana tawbani ta aikhoigi mari matadi nokpok sekmaida laiyi moida paw haikri chayol amagi matung pasoida lakani makhoi laklabadi matam khara asida punna laiminaraga aisu pasoi thaloklamlaga nokpok sakmai maikai pangkhragi ta Satyapriya na hairi Leisna nang sana maki asida lainingdrabra hoi nang na haibado ai yaragi aikhoigi ikhura thokpa amasu konungi thongakpa oyi mangona paw haikhragi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯕꯤꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯇꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯖ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯇꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯇꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯃꯀꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯤꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯖꯒꯣꯏ ꯔꯥꯁ ꯂꯣꯏ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯟꯕ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯔꯤꯛ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯑꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯔꯥꯁ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯔꯥꯁ ꯃꯟꯗꯜꯗꯨꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯅꯨꯄꯨꯔꯅ ꯖꯨꯟ ꯖꯨꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯃꯇꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯨꯔ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯔꯥꯁ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯖꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯔꯆꯥꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤ ꯁꯨꯔꯆꯥꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯟꯗꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯃꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯎꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯇꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯤꯃꯅ ꯁꯥꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯜ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯤ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯧꯇꯛꯆꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯒꯗꯕꯒꯨꯝ ꯂꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯏꯇꯥ ꯍꯜꯂꯁꯤꯔ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄꯥꯁꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤ ꯁꯇꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯉꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯊꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ 7 ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯇꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯇꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯇꯔꯟ ꯊꯧꯃꯩ ꯄꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯁꯇꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯤꯜ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ ꯃꯄꯥ ꯅꯝꯕꯨꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯀꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯁꯇꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯦꯝꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ
Leisnana adu ita aibu pokpi imadu aibu hingba siba anigi langdai asida langsinbiramlaga masagi nungainabada khallaga magi laukiba pirip asinadi masa oiba aibu kayada atono misak ama haibado ohellabako Satyapriyana ita nang wakal mayam ama khallaba mali pangkhanda khalla malida haukibado kharasu kaukthokpa tammo akaubo haibasi isada loina drabadi miyoiba aikhoidi karamna hingani ita Satyapriya gi wahai singatuna Leisna gi thamoi pokning wakhal ahum asibu themjinbiri ani adu wari sana sana leptana lakpana langjing singi mapa yorakli thamamba ahinga oiri ngasidi nongthi nongbaga oiri isuga sukri nahan makai sukpadagi hena ngasine henjinkhri matam pungteng thengba sunatri aduga amaromda langjing sing adudagi aingba nungsitna silai Leisna amadi Satyapriya langjing sing mapa aduda lalabadi haiduna prap paso yauna balai matam asimaktada sing makhong aduda u masa thaba sing yanba makhol kayamadi taba hori ani ado mitka yennai Satyapriyana Leisna yengna hairi ita Leisna thangsilaklaba matam masida hawjikpu kanananu uyanba haunagi masigi singsi laifam dinphamsu yamna kalle hainabani numidang sida kananabu singyanba haunagi ita Leisnana haigumdana ita thamamba ahinga oiri hawjikpu kanananu sing sandoisi as isasi ningjing mangjing tawi chingnarak tawrei ita singkhong singyam mapasi lathoknaba tawrasi Leisnana adumna khaibaga Satyapriyana Leisnagi masil adu wa nganganu wa makha tarakanu asi haibigi matagum masimbal adu menkri Leisna su inganga khri Leisna da makut tinduna Satyapriyana takpagi ingit ama tawrei wadi karimata ngangdi Leisna ipa pakatna kari urabano haituna Leisna su hek yengluri yengthoklaba matamaduda Phiruk khumbi nupi ahumkak makhoina lakadaba lambida khara laptakna thachinduna angang machagi mataugum khongkan bi sanari leibak makhaduda fajina phamlaga khongdol sing ado chap manana thengna hali aduga atopa ahum suba phiruk khumbi duna makhoi anigi khong adu kantuna kek lawno noktuna sanari langjing singi khajik hendorakpa iroi semba phaubu yaba mapa adu aidani maning tamna no khetuna phiruk khumbi adu laifataba ahum adu thasiramdai matam oibana maning tamna sanari Leisna su madu ubada Meerel gi khongjel adu yangna chinkhlai Satyapriya na hairi khamai tawni asidi laini ta makoi nai khoi asi ukhrabadi soiraroi khodong thiba taragani ita mongsong mapa sida sensinduna lolasi ngaihak makhoina mafam sidagi mangdri fawudi tanja sida aikhoi ani khaktani makhoigi mapa landuna chatkadabasi thaumai fana pairabasu samduna chatpadi oithoktabani ita mafam asida thokpa laifataba kayagi wari kaya amasu tari aikhoi mari mata su khombong lomda lai Leisnana adudi ita makoina aikhoi ani bu utringai narak mongsong asida lolasi Satyapriyana hoita asumna phiruk khumbi ahum adu thengnadanaba unadanaba haituna taubaduda narak mongsongda lothri phiruk khumbi ahum adudi khong kanbi sanaduna adumak leiri noktuna machiladuda karigumbada murum son makhoi ahumna sanariba mapa adusu lamlong ahum phangba mapadani matamsu tapna thangsilai aduga phiruk khumbi ahum adusu sanabagi loiba nairamdi yamna nungaina sanarami Leisna amadi Satyapriya kuisilakpaduda masa ado hena akiba hainadaba kaya amadi phawba hori asongma napi marak aduda adumak nongaladra khankri singthak aduda numidangda saktaba lamui kaya amasu ngasigi athengba tanglaulaina thangsilakaba matam masida khongba hori Leisna amadi Satyapriya lamui khonglakpagi makol adu tabada khangprek he khangi ngasidi makoi anigi phiwamsi
ꯃꯥꯡꯁꯨ ꯂꯥꯡ ꯇꯨꯡꯁꯨ ꯇꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯩ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯣꯛꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ani adu masa ani adu tumina tasinduna sor thabet thabet honduna sejena konsinduna khangkri lamui singi khayata tagadra haiduna amuksu mipai thapai ba kayamasu pokri lamui sing adu chingkhong singya aduda machinjak thiba koicha chatli ashomdana makhoina satkaraba lambi aduda firu khumbi ahum adu khongkan bi kanna sanari wari asigi mangasu saruk matang si loisari wari ase pathok saba matamda soiki lan ki bayarabasu mayam na ngakpi gani wari asigi makha mayam pun ngai minarasi